RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colyantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po ng doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinadjust nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may duda. May doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po, dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko, dok, si water doc. Ang galing ng doktor mo ano? Sabi ganun mo sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom ng short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ng tubig uran. Maglaag ng mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and Family, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace
from Ngo & Sons Trading Incorporated. Owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asinlatika ni Philip Baracena.
Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa dus kita ka na bulan na Disyembre. Daw po kita ni na Sabado. Kaibahan niya to sa lado technical si James Oko. Information si Tony Matic Saison. So bago si Chief PSG. Si Jimmy Guanzon. Subanggi pinagasagibo po dyan sa City Park na Ciudad din Iriga an Christmas lighting. Bonggang-bongga, may sarabatan pang parada. May mga darang parol so mga nagbali sa parada. Igwang parada na hali digdi sa San Nicolas, igwa man na paradang hali man duman sa Barangay Santo Domingo digdi po sa nasambit ng syudad. Siyempre, pinanginutan ni Mayor Rex Oliva kan syudad nin Iriga an okasyon. Mala, tanag-abot man si Congressman Migs Villaperte. Igwa pang kaibahan ng mga Migs dancer. Nang ikel mga ngod. Kaya bonggang-bongga so ginibong Christmas lighting diyan sa City Park kan syudad. Halos mas matao pa sa Tinagba Festival saka sa Foundation Anniversary kan Iriga. Hindi pakatapos kan programa ngaruman sa napinuronpon sa mga tao. Dikit na lang so natada dyan sa City Park. Ano daw tarog kaya ng okasyon kung minsan biglang dinodumog tapos biglang nagkakaparara. Pati nga na sa mga miyembros ka na media so iba nagkaparara tulos. Sabi nga ni Kian, dawarog ka ng okasyon. Kumbaga, ang iba, lalong-lalo na po ang mga jóvenes, ang inaabangan sa naman. So, mga artista kun minsan. At dyan sa Banuan ka na nabuha itong Christmas lighting. Bunggata, nagduman subot si Governor Luigi Villaperte. Yaon pa si Yasip Risman. Tapos igwa pang banda, may concert. Halos sarabay-sabay man kaya. So, Christmas lighting na pinaggibulig di sa Rinconada area. Maray nga nita, dahil na nagparauran, kaya nakabelo so sa tuyang mga kababayan. Papahinaanyog ko po na naging mensahe ni Mayor Rex Oliva ka na syudad nin Iriga dapit duman sa formal na pagpuon kan Christmas lighting kaso Banggi. Ang bihira. Reminds us na si Yesu Cristo amo ang light and bilang light na iya ang nagka-guide ganapit every step of our life through our journey. Kaya may we also be inspiring light to others and sana we should bring others to Christ. Amo yan ang pinaka-essence natin buwan at 2023 ang Pasko sa Plaza, Pasko sa Iriga. And it is started with the last
lantern parade galing sa ubang na areas and convert sa Iriga City Ceremonial Grandstand. Kaya pinipon po kita sa namin. And for on behalf of the local government of Iriga, I would like to extend our great appreciation and gratitude kada kanatin na kabata na Congressman Mitch Villaperte, kada unwavering support kada syudad kada Iriga for always extending his support and pinagpo-complement ang unuman sa namin na mga programa, proyekto, serbisyo, kaibanan ang activities sa local government ka na Iriga. And ang nakarating sa mga special na bisita, kada matapos sa pagpausuporta sa Liga ng Pensyonal, I am referring to the President of the University of St. Anthony, Attorney Mickey Ortega, and the Department of Tourism. Si Regional Director Herbie Aguas, pinadaraan ang kanyang representative sa Lipo, who happens to be a resident of Iriga and Takakil, si Miss Gapa Oliva. So ano lang ten parade, it was conceptualized and we will make it as a tourism attraction kada syudad kada Iriga. So Vice Mayor Edsel and the rest of the members of the Sangguniang Panlungsod, Evanan si Atty. Wapi, saka si Sergio L, saka Ana Kaki, Ana Tourism Office lang, at niya extended na ang sabing opisina ipon na Culture, Heritage, Arts, Tourism Office. Gigipon na po na at December 1 ang kick-off o ang Yan po ang naging parte sa na mensahe ni Mayor Rex Oliva na syudad nin Iriga kasubanggi sa ginibong Christmas lighting. Kumbaga, bunggang-bunggaan okasyon. Nahiling ko man duman si punong barangay Antonio Serrano kan barangay Santo Niño, si punong barangay Lali Matubis kan barangay San Francisco. Asin di ba pa mga barangay officials na talagang nagpartisipar sa ginibong lantern parade. Oy, congratulations mampalan kay Acting Mayor Vic Sapnay Ramos kana Banwaanin Batu sa pagiging awardee sa 23rd Gawad Kalasag awarding na pinagsagibo duman sa Oriental Hotel sa siyudad po kan Legazpi. Ang nagtaonin na award yung mismo ang Department of Interior and Local Government as in man ang DSWD. Ano, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa. Nasa linya si Ate Glenn. Report! Ate Glenn, go ahead. Hello. Okay. Salamat karon daw Philip, maray na pagkaga utro sa mga nagantabay sa tuya. Dahil pa nagtapos ka subanggi ang kaugmahan dyan sa City Park, kahit to lantern parade, lighting of giant Christmas tree, and launching bagakan adapt at reprogram. Uy, itong kahoy na pinag-adapt kan media, halang kawon na, dakulaon na karon daw Philip. At ito, sabit-sabit lang yan. Maski nga ni sarong haba lang nin Christmas light. Kasya na, pero ngunyan, dakul-dakul na ang mga Christmas lights na iburabod duman sa palibot kan kahoy, ta dakulaon na.
matibay pati dahil natutumba kan mga nakaaging kalamidad. Takot sa media. Come again? Takot sa media, takot matumbang yan, baka parabatikuson ang kahoy. Pusog ang kahoy na na-adapt kan KBP. Tulubaga to, and syempre, ang kabalikat na katuwang niya to sa adaptatory program. Kaso banggi, Rondang Philip, dahil ko na kaya inabutin nito, nagtuli na ako. Kamu baga ni Ma'am Kayla, nahiling ko, niya ko biglang napara. Dahil naman kami nagparahaloy ta, niya ako umatanga na. Iyo nga ni, kami nga ni, dikit lang na erestoryahan tapos naghali naman. Maski paano, salamat sa lokal na gobyerno kan Iriga sa pag-estimar sa miyembros kan media na yaon duman, igwa man yung pamanggihan, masiramon pati si pamanggihan kasubanggi. Pero nagbalik ako duman ta si DJ Mandy. Pero si ulay-ulay sa kasi Mayor Rex. Ay iyo. Nagali na ako. Nakaulay ko man ito si Paligmanding duman sa atubangan kan na kuyan sa indang kahoy. Pero after kito nagali na kami, nagali na kita talagang nga ko, kuyan na, banggi na. Anyway, kuyan man ini sarong bulan, maski anong oras, pwede man na magbalik dyan. Orog na ang mga kaibanan ang pamilya, magayon baga na magtukaw-tukaw dyan. Ugmahon baga ito si Congressman Migs Villaperte pagkahiling kay Ma'am Kyle. Come again? Ugmahon si Congressman Migs Villaperte ta nahiling si Ma'am Kyle. Mayroon pala ditong taga CNN, social si Mayor Rex. Iyo nga ni. Siyempre, kuyan siya na ugma. Imagine na national media, yaon. And sapat sa 8 palan, Rondang Philip, duman sa mga nag-aabang, sa 8 aldaw kan biyernes. Tamang-tama, masunod Sabado, wala na pong laog sa klase, kaya pwede na naman na dumugunin kadakol na tao dyan sa City Park. Ining second Christmas Carol Singing Contest sa elementary level ini, sharing man and Christmas nativity scene judging, Belen making contest dyan sa Iriga Park. Magayunan ini, ining mga Belen, mahiling sa kung naarin ang mga magarana sa Belen making contest. Saruman yan sa magayon na hilingon pagpanahonin na kapaskuhan ang Belen. Kunyaan pa si dating punong barangay Bilin Cirillo, ito ang tunay na Bilin. Ayo. Sa December 9, second Christmas Carol Singing Contest, dyan manggiraray sa City Park. And then, yun na iniyan ko yan. Sunod kaya first Aguinaldo Cultural Show na yan, Pasko sa Plaza Musical and Dance Contest. Siring man, December 24, ini pong Aguinaldo Mas, alas 4 nin amay na pagkaaga, sponsor ini kan lokal na gobyerno kan Iriga. Kaya but sabihon, sindaan mga mayormente na maaratindir ka, nasabit na pong misa di Aguinaldo. Kuyan man yan, live yan na madadangog sa tuyang istasyon, Karondang Philip. Ining Aguinaldo Mas, duman sa mga dai po makakapagsimba, may kamamagang tabay, saro ini sa iko-cover kan RTN, ini pong Aguinaldo Mas. Alas 4 nin amay na pagkaaga, kaduman nga nin sa mga nag-sponsor sa tuya, kay banan yan duman sa surat na pinagpaabot niya to, ini pong Aguinaldo Mases na gigibuhon. And then pet sa 30, yun na naman ini Karondang Philip na garo matitipon na naman ang miyembros kan media dyan sa plaza for Medyo Congresal Day Celebration. Igwa na tulos min schedule ang lokal na gobyerno kan Iriga. Digdi sa indang pinag-post baga, napasala lang, alas 7 banggi, pero alas 7 aga ini dyan sa Iriga City Park. So saro na naman yan sa Antabayanan, ini pong Rizal Day Celebration. Napakarikas kanal daw. Kaya palansigan pangambatar ni Pading Joris. Come again? Si Pading Joris sigan pang imbitar sa Rizal din yan, dahil dumalingawan duman sarong. Ay iyo talagang antes sa 30, dahil yan nalilingawan kan gabos. Aldaw yan kan mga kuyan, Rizal, itong Rizalista. Saka si Pading Joris, yan buhay na bayani.
Yan, buhay na ba yan? Pigraramalan dyan kan pulis. Iyo nga ni. Anyway, yan ang mga activities ganyan pong bulan kan Desyembre. Kasabay man sa Banawan kan Nabwa, kasubanggi nga ni, sabi mo may mga bisita na nagkarabot. Itong mga jóvenes, kadakol man kan mga nagdaralan sa Banawan kan Nabwa. Oo, may artista. May artista. May banda pa. Iyo, yan ang mahilig ganyan kan mga millennials, ang mga arog kaya ng mga dadala nun. Pero, dahil nagtoran iriga, sa kadakol kami ang dyan sa iriga. Garo itong iba, karon bang Philip, ang Malaysia ko, paghali sa syudad kan iriga, nagpasiring sa Banawan kan Nabwa, ito may mga lulunadan. Oo, duman sa Sibog. Iyo, duman sa Sibog. Ito man na iba, pwedeng hali sa Banawan kan Nabwa, urog na ang mga taga-ringko na taga-iriga, dyan na sa iriga, nag-apaabot min na matanga. So, yan lang. Ang mga kaganapan and naging matuninong, naging matrangkilo, wala po ng problema. Ito pala ng mga parol, ito mga magagayo na parol, karon daw Philip, na kabitin duman sa mga puling kahoy, nasa 500 labi ito. Ini palan, gibukan mga nakadetine dyan sa Iriga City District Jail. Sa panahon ngunyan, saro sa indang proyekto, ini pong paggibukan mga parol. Magayon si parol na hali dyan sa Iriga City District Jail, pinagpagibo, pinagbakal kan lokal ng gobyerno kan Iriga, makakatabang yan sa senda pong livelihood kan mga kuya niya to PDL dyan sa Iriga City District Jail. Kaya taon-taon nagiging programa ini kan BGMP, kaya antes pa kan Desyembre, dakul na nagpapagibo sa inda kan mga parol. Saka nagiging maugmaman itong mga PDL. Informasyon, and naglaog na kita sa Christmas season, Yuletide season, lugod ang bulan na ini hasta pag sangli kan panibagong taon 2024 maging progresibo para sa lambang saro sa tuya. Gikan sa location, Glenda Capalos Biares reporting. Report! Salamat Tiglen sa mga heras mong informasyon in connection ka na nangyaring kaganapan dyan sa City Park, Kasubanggi. Si Ma'am Kyle Patid ay na-open sa picture ninda sa kasi Congressman Migs. Problemado bagay ito ta pinag-send ko so picture kanduwa sa iya. Mas malinaw nga dyan sa cellphone mo Hintirong namang problema taday naglalataw sa picture. Nya ko garo may maligno. Ako ganyan ako na magluwas sa social media. Bueno, go ahead, Tabi. Sa karandang Kuya Philip, good morning. Maray na aga sa mga parantabi kan programa. Uy, magayagayan kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kung kasubanggi dyan sa syudad kan Iriga, ayaon dyan kadahol kan mga tao dyan sa City Park. And dyan sa Banwaan kan Nabwa, subanggi pinailawan naman itong sa indang Christmas decoration dyan sa kasentrohan. Although medyo medyo nabanggihan talaga. Inulita sa mga bisita pala dyan muna sa syudad kan Iriga bago nagpasiring sa Banwaan kan Nabwa. Kaya itong mga dancer tabi Kuya Philip, nakatirang bayligaro ito. So sarong dancer nga ni nag-selfie kami. Iyo, tsaka sa mga singer, siguro tigahalat pa kaya sa mga bisita. Mga maalas na binagaro, pinailawan. Dahil ko na nga nahalat, garong nga ko, mauran pa. Kaya nagtuloy na kita. Anyway, at sa napagkabanggi, dyan man sa Banwaan kan Baaw, ando dumugon kan mga tao. Ninhulita ining Light at Tree Christmas Village opening and Aros Caldo sa Pasko baga ini. Ang yan pong aldaw nin Sabado at dyan, alas 6 pagkahapon, dyan sa Barlin.
kadakol kan mga tiglalauman na maatindihan inhulit dain na kasabay siguro yaon man ang strategy ni Mayor Jeff Bisenyo na dahil na makisabayan dyan sa syudad kan Iriga. Tanganing makabuelo man siya. Eyo, and tibaad nga niyan panahon makiuyon man. Apara kayan, nagpalawas na po nin public advisory ang opisina ni Mayor Jeff Bisenyo. Itong garo sa may porsyon na sasaraduhan, dahil ko lang garo may porsyon na sasaraduhan abad daw tahanapon ko at chance so ating paluwas na garo traffic advisory ini ninhulit tiglalauman na kadakol kan mga tao magkakaigwanin rerouting. And apara dyan, igwa man nakasabayan na okasyon at dyan ining inter-secondary Christmas dance competition. Ini man sa mga eskwelahan, mga secondary schools digdi sa Banwaan kan Baaw. Yaw nan Agdangan, Baaw National, ining Eusebia Paz Arroyo, ining Nonito Paz Arroyo, ining La Consolacion College, ining Rosary School. An magraralaban palan at dyan. And apara pa kani, igwa pang suhay na post si Mayor Jeff Bisenyo, umagayo na bareta dyan sa Barangay Karanday, dyan sa Banwaan Kadbaaw, ninhuli ta magkakaigwanin maagang pamasko, agaro gift giving ini para sa mga indigenous people, sa mga taga Karanday, Baaw, Camarines Sur, sa maabot po ining December 6, 2023, sa Miyerkules pala, alas 9 nin pagkaaga, gigibuhon po ini sa Karanday Covered Court. Kaya congratulations dyan sa adigdi sa lokal na gobyerno sa Banwaan kan Baaw sa kadakol na mga programang nakalinyada man ngunyan pong kapaskuhan. Ano man ang ipapanaw kan LGU Baaw? Kadakol kan mga ipapanaong mga regalo lalong-lalo na sa mga nabuenyo, kadakol kan mga mabibeneficiaran and sarona dyan iniyo pong mga indigenous people dyan sa taga-barangay Karanday, Baaw, Kamsur. Dudumugon po kan LGU Baaw, daraan mga regalo sa maabot na December 6, aldaw po nin Miyerkules, alas 9 din pagkaaga, dyan sa Karanday Covered Court. And ang DepEd Iriga, dahil ko lang ma-share to kung ining gabos na kahoy ni ipapananom, 260,000 na mga pananom, ikukonduktang ipapatanom kan DepEd Iriga, Kuya Philip, ini in connection man daakan kan Christmas garo ini man so programa ninda pagka to yung igwang Pasko ini yo pong Christmas gift for the children. Dahil ko lang aram kung gabos ini papananom ining 236,000 na mga kahoy ba ano yung kadakol-dakol man gani sa December 6 man ini. Ano yan, sa elementary o hanggang high school? Dahil ko lang ma-share to Kuya Philip, kaya pig-contact ko si Sir Noel Panga, ang Division Information Officer, Dapit Digdi. Sa pig-forward kaya sa Kuya, ining nakabugtak baga Digdi, DepEd's 236,000 trees, a Christmas gift for the children. And basado duman sa impormasyon na naguno ko, dyan sa likod kan Division Office, ito bagang garo sa sa may umahan garo ito eh. Anong mga kahoy ang itatanom? Kadakol kang kahoy na ipapantanom. Pagmati ko, ipapanaw yan sa mga eskwela, estudyante, tanganing itanom ninda sa indang lugar. Iyo mananggad. Kaya kung dyan yan gabos itatanom sa likodan kan sentral, dahil man kaya yan na pag nagdarakula na. Walang ansarong ektarya kani kung uubuzon ini. Siguro tatawan itong mga kanya-kanyang estudyante and magkakaigwanin na pagtanom nin mga kahoy sa December 6 dyan po sa likod kang Division Office digdi sa Syudad kan Iriga. So mga ibang mga banwaan nagkaigwa naman ng Christmas lighting Subanggi kasabay dyan dyan nga sa probinsya kan Albay nagkaigwa ng opening nagkaigwa man ng Christmas village opening and lighting a tree. And lauman ta pa na pag-aruganing bulan ng Disyembre talagang manlain-lain na banwaan ang igwang manlain-lain asin man iba-ibang programa para man sa pakonsuelo sa mga sabi nga ni Ken mga namamanwaam. So yan na muna. Magayagayan kamugtakan kan panahon digdi sa sakuyang location tibaad paman sa perang aldaw na baga kitang naguuran
At ibaan pabod duman sa mga maralabangon yan, magralabana nga rig aldaw nin Sabado, mayong laog sa opisina, mayong laog sa trabaho. Kaya pabor po ini para sa ido. Igaligdi sa location para sa RPN Radyo Ronda, si Eman Lumapag. Back to you po. Report! Salamat, Eman Lumapag, sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Bulan po kan Disyembre, kung minsan saro ini sa bulan na magastos sa satuyang mga kababayan. Tapos sinasamantalaman kan mga negosyante ang pagparapamahal kan presyo kan mga mayor na barakalon. Igwa ngayang mga bonus sa mga empleyado, kaya nga pataason taman ang presyo kan mga barakalon. Pero iyo po yan ang naobserbaran ko. Tuyong bulan na Disyembre, kadakol ng mga aktibidades kan sa tuyang mga kababayan. Yaon dyan, so mga batch reunion, family reunion. Kita dahil man dyan nagkukontra sa mga arog kaya na okasyon. Kaya lang pag aabot ka New Year, baga naman na abol sa kaiba. Mga Pilipino tuod na marhay sa mga good morning kay July Gonzales sa Lotibio. Watching po siya. Good morning sa imo. Tapos si Esther Gibara Ampungan. Good morning sa Indogabos. Siyempre sa UNEP High School Batch 87. Nahiling ko pati si batchmate dating kagawad Bobby Bailon. Sigan kurukindat sa kuya. Esther Gonowon Ampungan pala. Miyembro man pala ini kan Kabalikat 167. Sabi ni Mayor Rex Oliva, ini ngayon Kabalikat original. Daw may lokal man na Kabalikat. Kung minsan kadakol na mo mga organisasyon kan, pigpaparabilog digdi sa tuyang lugar, sa tuyang nasyon, kung ano-ano na sa nabaga. Igwa ng Magdalo, igwa pa nin Guardian, igwa pa nin Eagles. Ang masakit sa nakan mga organisasyon pong ini, pag linalaoganin politika. Pero kung anisipon talagang sa pagtabang sa mga kababayan niya to, na nangangaipo. Yan po ang obheto nin karahayan. Ayaw po yan ang magayon sa organisasyon. Pero kung may diskriminasyon, yan ang problema. Iba mga kapasikat. Kung isa sa mga origwahon, isa nandyan ang kumbaga mabukadura. Yan po ang obserbasyon ko sa mga arog kaining okasyon. Tapos grupo, organisasyon. Saan guardians ka ito? Believe ako kaya na talagang marhay sa obheto. Para sa mga grupo kan mga militar na retirado. So iba dawa ba ko pa? May mga pinaglalaban sindang krusada para sa kapakaanan kan sa indang grupo. Kaya lang kan malaog na nin politika, nagkaigwa na nin mga puro faction, dumana. Kumbaga, si pinaglalaban na tunay kan grupo, naula na. Good morning man kay Eduardo Escandor. Salamat po sa mga nag-watching sa Tuya.
an pinakaenot na aram ko ka itong pinaka-founder kan guardian si dating Senador Gringo Hunasan. Basta nagka-igwa pa nga ni na pag-alsa ang grupong ini laban sa gobyerno, nagkudita. Magayon ang obheto ka na sarong organisasyon kung ang mga yaon dyan tultul ang pasistema. Pero kung ginagamit na sa kalungkutan sa buhay, tumana nagluya sa pagtubod ko na yan mag-isip ang grupo ni dating Senador Gringo Hunasan na pabagsakunan sa tuyang gobyerno. Kaya minsan ngunyan baga pinoprotehera na maray kan presidente ang mga militar. Ta siyempre takot sinda na kung yung mag-alsa, magkudita, pwedeng magrampaw kan sa tuyang gobyerno. Pero sa ibang nasyon, ang nagirumduman ko sa Cuba, nagkaiguanin civil war, nag-asinso po ang nasyon kan Cuba. Kumbaga, nasuya sinda sa pagiging diktador kan pamayukan nasyon kan Cuba kan mga panahon. Kita man digdi sa Pilipinas, although baka uman diktador ang padalagan na pasistema kan sa tuyang gobyerno, pero ang pag-asenso, ang progreso po kan nasyon Pilipinas, sagkod ngunyan, hinahanap kan sa tuyang mga kababayan. Na kumbaga karumayong direksyon daw ay sayan maging presidente, nababayaan kita kan ibang nasyon, an iniisip kan ibang mga yaon sa posisyon, korupsyon, kasimple. Kaya dahil po nag-aasenso ang nasyon Pilipinas. Mas tubo ang korupsyon sa satuyang gobyerno. So nakakaabot duman sa kasaraditan, dikit na sana. Makahirak baga kan mga nagtitios na Pilipino. Nagkapira sana ang nakikinabang kan pundo kan gobyerno. Ini po ang totoong nangyayari, kaya dahil nag-aasenso ang Pilipinas. Tapos linalaog pa nin sobrang pamumulitika kan ibang mga politiko. Yaon dyan ang dynasty. Sinda-sinda na sanang puro pamilya ang gustong maghadi sa sarong probinsya, sa sarong distrito. Kung bako kang kapamilya, kakulor, ay day ka matatawanin na marhay na trabaho. Maski kapabli ka man sa imong ilalaugan na trabaho, ta ang pinapairal ligdi sa satuya ang sinasabing kabayong puti. Koneksyon. Dan masakit kay nita, so dudulokon ta na makoneksyon. Ang ginigibo ka niba, koleksyon. Kumbaga, masimpil sa parte kan mga Pilipinong naglalapigot, naghihinguha, para mapakarhay man lamang ang sa indang buhay. Sabi nga ni kaniba, karos-kados na nga ako sa kagigibo, di man nga nag-i-improve pagkabuhay ka pamilya ko. Tangon yan po, ang reklamo kan sa tuyang mga kababayan, permi, ang pagparalangkaw kan presyo kan mga mayor na barakalo na day kayang kontrolon kan sa tuyang gobyerno. Kinokontrol ang gobyerno kan mga negosyante. Wasa pag nag-i-eleksyon, matabang so mga negosyante sa mga politiko. So iba, kaya binabawi ninda. Alangan man. Kaya ini po ang dipisil na dalagan ka na sa tuyang nasyon. Kung gusto kita nin pagbabago,
Diyan pa sana sa eleksyon, bago huntanaan sa tuyang kinagawian. Ako untaan kwarta, pero so talagang gusto tang manggana, nakapabli. Yun ang paganaon, kundi minsan, ang nanggagana lugod, ang iba, na mga yaon sa posisyon, maski ba kung kapabli, basta may kwarta. Tapos ang ginigibo sa pulunguan isip na makahamanin mga programa kan sa tuyang gobyerno. Kaya sabi kan ibang nakaulay ko daw ang pinaano ang gobyerno Pilipino. Pagday na baguan sistema ang kumbaga day ma-minimize ang korupsyon. Mayong pagbabago talagang mangyayari sa satuyang nasyon. Sayaon sa kamot kan mga Pilipino kung gustong mabaguan sistema kan satuyang gobyerno, sa politika, sa ekonomiya. Mauswag po ang ekonomiya kan Pilipinas kung mabawas-bawasan ang korupsyon sa gobyerno. Sa ultimo nga ning sa barangay, ani ba pong mga barangay officials nakanood na nin korupsyon na magkurakot. Kuwasang dakulan kwarta na pigpaparatagama sa mga barangay. Tan panahon nga ni ngaya, sabi ka na mga maedad-edad nang nakaulay ko, mayong sweldo ang mga barangay officials. Ano ta nagsiservisyo? Ngunyan lugod ngang may honorarium na, mga hugakunang mag-trabaho ang ibang barangay officials. Dan pinagpaparaisip sana sa mga honorarium. Kaya ini po na dapat mabago sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Pati sa pamilya, nagpupunan korupsyon, dyan pa sana sa pamilya. Gawa na dyan ang mga sadit na sindikato. So sabing, ngayon palugtok. Ang palugtok, termino yan na simple sana. Pinagkukurap mo ang income kan pamilya. Nakadigdi po sa kinabanday, mahali ang korupsyon basta-basta. Taan tao an digdi sa Pilipinas an kadaklan natitintaran kan digit na kwarta pag nag-ieleksyon. Kundi iyan masakit halion sa pag-uugali ka na mga tao. Kung minsan duman nga ni kaya ano yan, ni Kristo kan mga panahon may Judas pagiraray na nagluwas. Pinabakal si Kristo kadua so Judas so saro umaray. Si Iscariote ay ito ang matinding Judas. Si Tadeo sa tultol ito. Kaya pag inapod kang Judas, malainon, talo ni Iscariote. Sabi man kanibang who does not know, who does not pay. Ay pambirang buhay tayo ni. Na maski nga ni sa simbahan, may korupsyon. Ano bang mga sakristan, iniikit ang atang. Pinapadakol siya na pinapatipon. Yung mga istorya kayan sa simbahan. Kanya, nintiro manasuya si Pader. Masing nga ito. Para tipon nga, masakit. Para patipon, tinandan siya na nga ako ipagsusulit. Inisadan sa nangayangod. Kaya
masakit ang buhay pag arog kayan. Hindi daw arog po kayan ang buhay niya to. Maging happy pag iraray kita. At least nakakasurvive. Mas marahay mambagaan na may buhay. Pero man sa nahayahay pero may ang buhay. Kundi ingon yan garo nagkapirasan ang nagahayahay ang buhay digdi sa iriga. Yan ang naobserbaran ko sa iba, mga balingbing pa. Nagraray nakabuhay mga ngod. Mga nagparasagin-sagin. Takot matanggal sa trabaho. Kaya sa iba, ang istorya, pamamimami pa ngayang ipagsusulitan. Ay, santisima mag-arog na kayo ng buhay. Pinayabangan ni Mami. Pinabayaan si Mami. Sabi niya, diri itatagak si Mami, diri iwawatak. Ito nagpasiram-siram na. Iinula pa si Mami. Ang importante kaya, hayahay ang buhay. Ay pambihira pag-arog na kaya ng mga kaibahan ta sa politika. Mangiringod. Makararaya talaga politika. Sa diiriga sa mga tinabangan, naging balingbing si iba. Sabi sa English, yan ang irony. Pero nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Good morning, Kuya Philip. May barita kitang nakuha dito sa Department of Labor and Employment Regional Office 5 na kung saan magpuno kaso hapon pinautob na ining pagpatas ng minimum wage dito sa Rehill Bicol. Ining pagluwas na wage order number RBV DW-03 na kung saan sabi digdi providing for a minimum wage rate increase for the domestic workers in the Bicol region. Binisan ako niya itong informasyon hali sa Dole Regional Office 5. Nagtas ng 30 pesos kada daw para sa minimum wage na bayad para sa mga empleyado digdi sa Bicol region na kung saan dati baga Kuya Philip ang minimum wage digdi sa Bicol 365 pesos per day. Pero kaswapon nagpon ang pagpapautobo pag-implementar kan wage order number RBV W-03 na minimum wage rate na digdi sa Bicol 395 pesos na. Kaya ining minimum wage increase na ini saro ining garo regalo na para sa mga empleyado tang ansahod baga nasa minimum wage. Kaya 395 pesos. Pero pa ni Kuya Philip na hiling taman digdi sa wage order kan Dole na piglos kay ning Regional Tripartite Wage and Productivity Board Regional Office 5 na pasahod man sa mga kasambahay o mga katabang nagtaas naman na kung saan nagtaas ning 1,000 o 1,000 pesos na sabi digdi sa wage order ali sa 4,000 pesos na sweldo magpun kasuhapon hanggang sa sa maaging aldaw 5,000 pesos na kada bulan sweldo kan mga kasambahay o ang problema kay ni Karondang Diggs habo naman magparakuanin mga kasambahay ibang mga among ngunyan. Yan na nga ni Kuya Philip, ang ibabo na magkuang kasambahay tas sige ng taskan sahod. Tapos pera sa kaya Kuya Philip, nakalagbaga dyan sa kasambahay na
pwedeng dahil payanan, o iba pang mga benepisyo ang katabang. Kung dahil pwedeng kasuhan baga ang nag-i-empleyo. Kaya ni Kuya Philip na nakdang kan ali sa duli pero ining mapaugma sa mga obrero digdi sa Bicol. Nagtaas naan sa indang pasahod. Kung ani gusto ko naman magkasambahay basta 6 an among. Alin tayo Kuya Philip? Gusto ko naman magkasambahay basta 6 an among. Ito nga di basta 6 an among sano taday. Kahit pwede lang kita magtrabaho po. Sana man nga ni Kuya Philip, ang sahod tadig sa radyo, dagdag naman tayo nga nita, may wage order na bagali sa doon eh. Sabi ni DJ Mandy dahil ang paghaliunan it's. Ano tayo Kuya Philip? Dahil ang paghaliunan it's, sabi ni DJ Mandy. Yan, dahil na muna paghaliun sa makakaugman sa aton. Kaya Kuya Philip, para sa mga natin, sa mga workers natin dyan, maging maugma na sin data 395 pesos na. Kasahapon na lang sa maaging aldaw ang pasahod per day sa mga minimum wage earner. Tapos sinitaran Kuya Philip, ang mga minimum wage earner, yun yung mga nagtatrabaho na dahil naglalagpas sa 8 oras per dia na pagtrabaho. Per man and per hour. Sa pag-compute ko Kuya Philip, gano'n na sa 49 pesos per hour. Ang bayad kayan, 49 pesos per hour times 8 hours na sa 395 na. Kaya naman pala nin sarong kilong bagas. Kaya naman Kuya Philip, pero bulaw-bulaw pa yan. Yan pa Kuya Philip, pinakabaratong bagas gayon ta. Lagun niya ng bagas, sigig sasman kan siging sasman kan presyo. Kaya ni Kuya Philip, gano'n naisip kan dole na tasan naman ang pasahod sa minimum wage sa araw kaya nagpaparataas ng bakalan, araw kan bagas, masal urog na ang gasolina. Kadigdingan nita na hilingtang minimum wage increase ining wage order. Saro sa rason kung taano nagtaas ang pasahod. Ganyan na kasuhapon o pinautob na ining pagpapatas ng sahod. Tayo nga iyan ta nagtataas ang presyo. Sabi kan mga trabahador, pababaon ngayon presyo kan mga barakalon bagong pagpara langkawan ang sweldo na dahil man natataparan ang pangangaipo. Ang problema kadig di ko Philip sa atong sa bansa ta. Mataason ang presyo kan mga bakalan kaso ang pasahod ang mababa kaya nga ni ang mga nasa minimum wage na mga nagtatrabaho nasasakitan na maray argunya na ang bagas nga ni siging taas mas urog na ang gasolina nasa 65 pesos per liter na ang presyo baga. Pero mayo man yan problema, kayang-kayan kan barangay basta perming igwang pan-relief. Ang pan-relief kaya pwede pag-araw pag may bagyo lang. Minsan ba pag ma-election may mga relief na naruruluwas? Yan pa sa mga natadakan na kaaging Iluluwas sa mga bokboko na bagas. Itataw naman sa mga butante. Kaya kung mataw man ng ayuda sa mga tao, dapat so mapresko man para maray man ang masabi kan mga kang kagabsan. Kaya sa iba man ng mga butante, sigan ngurob-ngurob daw nakakuanin pirang kilong bagas. Bagay nangyaring pantaw, pang ayop na di. Yan lang Kuya Philip. Kaya minsan, mag-isip-isip pa kitang mga tao na kung sila iboboto ta, kaya itong tabiling may tinauna, iyon na. Sa kani ba kaya pinipili? Gusto sa politiko? Kaya dapat yan, pera sa mga tabang baghali sa mga politiko. Ang gobyerno, ibumanin pa na matawanan ang mga tao ng tultul na pangangaipo. Tadigdig ba ka sa to, Kuya Philip, ipira-pira lang ang natatawanan ng mga ayuda
Ayan mo na Kuya Philip, ang sa tuyang bareta na nakakuha niya ito dito sa Dole Regional Office 5. Ini si Karundang Diggs Martinez Jr. para sa RTNDCKI, Anmog Magkairita, reporting. Salamat Karondang Diggs sa mga heras mong informasyon hali dyan sa Department of Labor and Employment. Benon, tayo po kita magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Naway maging masaya ang bawat tahanan ngayong Pasko. Laging magmahalan, magbigayan, magpatawad at manalig sa may kapal. Mensaheng pamasko mula sa sumusunod na sponsors. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Iriga Shell Gasoline Station. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Mr. Julio Victor Marlo Segura, School President. Shakey's, Iriga, Inside, Gaisano Capital, San Roque, Iriga City. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Zion Castel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Crisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Multibrand Distributor, San Roque, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Richard Bonacqua. Masuso Spring Resort, Toll 2, owned and managed by Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Donna Vargas Orbon, legit distributor, Absante Barley Products, San Miguel, Iriga City. For inquiries, contact 0927-438-7220. Moran Amaga 2S Shop, motorcycle parts and accessories, tires, helmet, and riding gears. Bonacqua Building, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Indian Sikh Community, Iriga City, care of Pasidion. Mr. and Mrs. Kenneth Nantes and family, San Miguel, Iriga City. General Services Office, LGU, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Family of Simeon Cabaltera and Ines Sagrada Cabaltera, who will be celebrating their family reunion this December 2023. Maria Gracia Barrientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City, care of Miss Maridel Verosa. Office of the City Tourism, LGU, Iriga City, care of Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago. Former board member Carlo Batalia and Batalia Cares, Camarines Sur. Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. Jose Altesa, Basca President of San Nicolas, Iriga City. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang pag-ibig naghahari. May this season be full of love and laughter for you and your family. Christmas message from Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Retired Fire Brigadier General Ruben Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Police
Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Chief PNP AOD K9 Group, Kamkrame, Quezon City. Retired Police General Elmer Mora and Family, Iriga City. Attorney Rico Borromeo and Family of Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Buhi MPS, Buhi, Camarines Sur. Police Captain John Michael Miraflor, Officer in Charge, Kanakman MPS, Kanakman, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Oleya Borromeo, Provincial Officer, HPG, Camarines Norte. Attorney and Mrs. Leo Arnel Kaayaw and Family, San Isidro, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Dr. Manol Oxiano Luzon, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Nita Agnas Fortuna, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and Family, Perpetual Help, Iriga City. CGA Captain Carlos Eusebio Oliva, SO2 Chief of Staff, Coast Guard Auxiliary District, Bicol Region, and his family. Elected Barangay Kagawad Chupi Luno Ibarreta Jr. and Family, Santo Domingo, Iriga City. Elected Barangay Kagawad Roy Andalis and Family, San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and Mrs. Abigail Alfilor and Family, San Roque, Iriga City. Mr. Albin Losenya and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and Family, San Roque, Iriga City. Mrs. Christy Albia and Family, San Nicolas, Iriga City. PSMS Salvador Ampungan Jr. and Family, Santo Domingo, Iriga City. PSMS Jaric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. Engineer Roger Sorilla Dasa, Licensed Civil Engineer, Design and Build Contractor, Licensed Real Estate Broker, Chapter Vice President for MIS, DHSUD Registered, and Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and Family of Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Sa ngaran po, kanak-anak ng pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawot ng aming tagahiligan na sa maray na kamutangan muna maabot na Pasko sa good nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Namatay ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita napabaya, lumaban ang nagpangadyi. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabang si Vice Edsel. Sa ngalan sa pagtabang, maski turog pwede gisungon. Maray na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Edsel Serrano di maiwat. Padagos na pagtabang, maray na bakikikapwa. Asin maray na pagugali, ibang iba talaga. Si Vice Edsel di maiwat. Hi Rinconada! Kamusta po? This is Board Member Shai Fajardo Noble. At ako po, kasama ang buong Fajardo Noble family, ay gustong magpaabot ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Naway sa pagdiwang po natin ng Kapaskuhan at pagsalubong sa taong 2024, huwag po natin kalimutang punuin ng ating tahanan ng pagmamahalan, pagtutulungan, pagkakaisa at pagkakaunawaan. Again, this is BM Shai. See you soon! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, galing kay may bangon ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon,
Labwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Madagos po kita digdi sa tuyang programa, igawa na lang kitang 10 minutos antes magpaaram. Ay, kamusta dyan sa mga parantabay niya to sa Merkado Publiko kan Syudad din Iriga? Awat pamanlugod, madakup na so halas na nakalaog sa sarong tindahan in Toro-Toro. Takot na pating magkarakan duman sa may Toro-Toro sa ibang mga gustong magkari. Konsuelo kayan halas na yan dyan. Gusto naman magtinda yan sa Merkado Publiko kan Iriga. Naobserbaran ko po kaya dyan sa Merkado Publiko kana sa tuyang syudad. Lanang runggal. Kaya pwede talagang pagsurukan na sa sawa. Ang mga kuro cubicles dyan na okupado kan mga paratinda. Di kung pagparatambakan pa nin mga panindang ukay-ukay. Kan lugar pong yan binabaha. Yan pwedeng maghanap nin mapreskong lugar so mga halas dyan sa sentro. Kaya dapat po talaga digdi sa syudad kan Iriga magkaigwanan nin panibagong Merkado Publiko, magkaigwanan expansion nganing kumbaga mahiwas man lamang ang lugar kan mga paratinda asin para saod. Minsan entero na baga nagkukuruno-kuno ang mga paratinda dyan sa tuyang merkado. Pera kayan parking area digdi po sa satuyang syudad nagpaparasadit. Kumbaga inian dapat mahusay digdi po sa syudad kan Iriga.
report! Bueno, nasa linya giraray si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Salamat, Karondang Philip. Kasubang giantes na nagpasiring sa Iriga City Park si Mayor Rex Oliva. Ali pala ini Karondang Philip, duman sa Legazpi, nagresibi na naman in award ang lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga. Inibaga Karondang Philip, ang award na ini, Gawad Kalasag Seal of Excellent Disaster Response. Ang lokal na gobyerno bagakan Iriga aramtaman na pag-abot sa kalamidad yaonan sa indapong mga kuyan programa para maging zero casualty ang syudad kan Iriga. Bakulangon yan, kundi mas itong mga nakaaging administrasyon pag-abot sa disaster response, aktibo ang Iriga City local government. Kaya sabi nga ni kasubanggi ni City Administrator Attorney Maharlika Ramon Waferina II na nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo sa ngunyan. Attorney, happy birthday. Hoy, happy birthday, Attorney Nonoy Waferina, idol. Iyo nga ni, nagarumduman mo kan sarong taon Karondang Philip, nagkaigwa kan opening kay to kan Christmas decor, ceremonial lighting dyan sa park, December 2. Day ko lang aram day na dagos December 1, basta last year December 2, tamang-tama kumpleanyo kay ito na Attorney Waferina, nagarumduman mo na pinag-treat pa kita pagkatapos kan ceremonial lighting. Oo. Birthday kay ito, kaya Kundi garo day nagirumduman subanggi ayun nga ni, petsa dos, ngunyan ang dawan sa iya pong kumpleanyo. Kaya happy birthday. Uno basang idol. Ano? Uno basang idol. Kuyan, aldaw kaya nin Sabado. Siyempre, wara manin laog. Pero siyempre, may selebrasyon, alangan manawara. Permi na. Kaya happy birthday na lang sa satuyang mabuot na City Administrator. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, kasubagi kaya sibot-sibot at pagwara si Mayor nagahaling sa Iriga, may mga kalakawan arog kan pinag-receiving award kasudma ang nawawalat sa City Hall Karondang Philip, inibaga na si Administrator Waferina. Siyempre siya ang Little Mayor. Kadakol kan mga dapat niyang atubangon or na kung may mga bisita, siyempre, siya itong nag-aatubang. Kung nawara si Mayor Rex, kaibanan si Vice Mayor Edfield, si City Administrator, iyo talaga ang nawawala at baisin na pwedeng mawara gabos at may mga inaasikaso sa lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga. Kaya kasudma, ini pong 23 na Gawad Kalasag, kalamidad at sakuna, labanan, sariling galing ang kaligtasan. Ining Seal and Special Awards for Excellence in Disaster Risk Reduction and Humanitarian Assistance or the Local Disaster Risk Reduction Councils and Offices category. Kung magirumduman, kansarong taon ang Iriga City naka-resibi o kaya naging recipient kanasambit ng award sa pagiging fully compliant pag-abot sa disaster response. Ngunyan na taon, na syudad kan Iriga naman tinian nasambit ng status. Maski na nga ni, ini po talagang nag-excel. Kung saan beyond compliant ini Karondang Philip. Saro ini sa syudad digdi sa Camarines Sur and saro sa 5 syudad sa Bicol Region na nagka-recibe kan pinakalangkaw na compliance rating gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ngunyan pong taon o kaya NDRRMC. Si Mayor Rex Oliva, si Ringman kay Banang Kani, and Acting LDRRMO Jasmine Botor, and Committee Chair on Fire Safety, Disaster Risk Reduction Management, Melnan Moralio, nag-receive ito ka na award kasudma duman sa Sarong Hotel sa siyudad kan Legazpi. Yan, Karondang Philip. Kaya pinaghalat siya na mag-abot antes na mapunan ini pong programa kasubanggi dyan po sa Iriga City Park. So congratulations sa lokal na gobyerno kan Iriga
na nakareceive kanasambit na pong award. 23rd Gawad Kalasag Seal of Excellence Disaster Response, and ini po beyond compliant ang lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga. Congratulations. So dapat lang pag-abot baga sa disaster response, syempre kababayan taan nakasalalay dyan, dapat mamantini na maging zero casualty ang syudad po kan Iriga, or pa pag-abot kan birman sa iyo ini ang panahon kan mga kalamidad bakusa ng bagyo, asin iba pang mga dahil pinaglalauman arog kan kasulo. So yan ang pagiging alerto, and syempre pagiging alisto kan mga taga-syudad kan Iriga or na po ang mga nanunungdan na mga opisina pag-abot sa disaster response na pinag-aapod. So congratulations. So yan baga karon dag Philip at sa tuyang dagdag na informasyon and liwat. Happy birthday kay Attorney Maharlika Ramon Waferina II and City Administrator kan Iriga. Gikan sa location, Glenda Diaris reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Again, congratulations sa Syudad kan Iriga sa pagiging awardin naman sa Gawad Kalasag. Halos bako sa naman ang Syudad kan Iriga po na nakakakuha ka na mga arog kaining award. Pandain-lain sa nang award ang itinatao duman sa mga LGU sa paagi kan Department of Interior and Local Government, asin man ang iba sa DSWD, tapos hali sa Civil Service Commission na banwaan ka na batungani Gawad Kalasag Awardee man. Kumbaga ini pong mga award na ini nakulang onra sa mga local government units, nakulang konsuelo para magkaigwasindanin mas lalo pang pagmamaigot ka na sa indang mga programa na talagang nababagay sa naman na maging awardee. Minsan kung minsan po tabian na mga award kayang ini iba dahil man kumbinsido ta guwaman niyang Kalburo Award, nababakal ang award kung minsan, pero itong talagang karapat dapat na award dyan kita saludo. Kaso mga programa sa disaster ka na syudad nin Iriga, at least pinapakinabangan ining sa disaster. Sabi ni DJ Mandi dahil lang maging disaster. Ta ibaan dalagan ka na nasa disaster kaya. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kaibahan niya to sa pagpaabot na informasyon. Hali dyan sa luwas si Eman Lumapag, si Ate Glenda Biares, tapos si Diggs Martinez. Sa lado technical si James Oco. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Daon mandigdian sa muyang chief technician Engineer Abilindon Toralio. Si Apa naglalaba. Nag-ice cream na gayud. Ako man po si Philip Serdan Baracena.